Sa vo, ntangu yavanga bonso buna. Alors, le 25 mai 99, yazola kwenda kuna province, ku Épinal. Kadi yamona vo kadi décision ya mono le 25 mai mananga. Alors, fweti vutuka kuna province, mpasi vo ngenda ya sosa renouvellement. Batela dio vo wau, kana mono mene à minuit, je deviens clandestin. Le 25 mai 99. Donc, il est plus que jamais nécessaire qu'on fasse quelque chose pour qu'on puisse renouveler mon titre de séjour. Alors, qu'est-ce qui se passe ? J'arrive, puisqu'à l'époque, comme je t'ai dit, boursier d'État congolais. Je sais, quand j'ai ma bourse, ce qu'on faisait, c'est que l'État congolais ne nous verse jamais cette bourse-là. Quand tu avais des PV, on donnait l'adresse de l'ambassade. L'OGS. Hein ? Kiambote tata Ujiki. Afya nlangi mu kati mwasi. Nkangu a Mbanza Kimbangu utelamane. Mbuta Ngodi. Eka shemi. Kiambote kieto tata, ke kuvene ntanu ko. Ntezele. Papa, tiozi nzolele vraiment. Ça va, yo. Maman Juliette, gana meto na msatimi. Non, il suffit pas bakanga mwa. Ambo tubele. Ka bantu babansoni bakeni mbote, donc, nge buri kwenu mbote. Tu réagis comme mes collègues au travail. Mais tala, nzila mosi twizidi, tubele ensemble, tout à l'heure. Zongisa sima, zongisa. Donc, comment ça se fait ? Kinkuti, kani kinkuti. Yakati. Ntango bakopesa nga mateyi, mpe nakoloba lisusu na baninga ete boyebisa banda na lingomba na biso mpe bamangomba mosusu bayeba tata Molimo Mosantu nde papa Simon Kimbangu. Ya solo tomoni yango, tomoni sonorisation ya église catholique générale. Mokonzi na bango aye, amoni, ayoki, acomprendre. Donc, mama, ezali na retard mingi. Po tozalaki kososola te. Biso nde moto oyo Tata Nzambe atindela biso, nde moto akolibérer l'Afrique. Ekoki bangomba nyonso oyo ya biso ya l'Afrique. Comme ça, vous parlez. Molimo ekoteli ye, franchise mpe ekoteli ye na courage. Alobi ngai mpe natiolaki, mais mpo nayebaki te, sikawa nasi nayebi. Bafukami balobi Papa Simon Kimbangu, bino bokolekisa bayebaka na mayele bakocomprendre. Mais bamosusu bakocomprendre te. Oyo baza na elembo bakoya, bakotuna lisusu mpe bakimbanguiste bayebisa bango solo solo. Mais oyo baza na elembo ya Papa Simon Kimbangu te, babanda lisusu kaka kotiola. Mais mingi bakocomprendre ntango esi ekoki. Tata Nzambe ata apesi biso nguya, ata apesi biso makasi, tokokende koloba. Oyo ezalaki ya bakimbanguiste ekomi ya bato banso. Na moto azala na mayele na ye. Toloba ete Nzambe na biso, Papa Simon Kimbangu, biso loposo moyindo ya yangi mpo ete loposo moyindo ebika, toluka Nzambe mosusu te, toza koperdre le temps na mangomba ya kilikili wana tozali kosala. Bamangomba etondi. Nge est-ce que nge wazolele tumbila ku mwana kati sa ko yeseka ye? Nge mutata kwa bakaka. Ah bon. Mama mwana wa kati sa kuna yeseka ye. Donc, nkani ba kufuta mbongo mwatu. Dokotela bima kufuta. Ambo, ambo. Mwana wakatatela maboko. Tata watugana nkunga ta musambu, musambu. Kuma wamanisa, mama mbo tufila musambu. Puis nous allons lire un passage ya psaume, et puis peut-être que nous Silwa Nzambi, un petit chant. Silwa Nzambi, ukansila mu kimwana kiame. Ntelamese salu kia ngunza Nzambi. Silwa Nzambi, ukansila mu kimwana kiame. Ntelamese salu kia ngunza Nzambi. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka, mu kieleka, mu mu kieleka. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka. E nza mvimba mbangi twavuluzwa. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka. Kieleka. Mu kieleka. Kieleka. Mu kieleka. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka. E nza mvimba mbangi twavuluzwa. Vuvu kiame, 1 et 2. Vuvu kiame mu Nzambi a moyo, ke mu wantu a nza ko. Ngatu konso vangwa kia nza yayi. Vuvu kiame mu Nzambi a moyo, ke mu wantu a nza ko. Ngatu konso vangwa kia nza yayi. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka. Kieleka. Mu kieleka. Kieleka. Mu kieleka. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka. E nza mvimba mbangi twavuluzwa. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mpeve ya Nlongo. Tata Nzambi, Mfumu eto Yesu Kristo, Tata Mwanda. Tuvutudi matondo kwa beno banlongo mu mawonsono ma lutuvangilanga, ma lwatuvangila, na ma lutuvangila mpe bilumbu bita kwiza ku mantwala. Bika nkumbu ya Nzambi yazituswa, kadi ngeye u Nzambi kwaku. Tata, ngeye utukebelenge tuka muna nsuka. Tukotele mu ngilu ya bwisi. Lokola yayi twizidi ku nzo yayi ya famille ya tata Mawawa. Ma twizidi i mambu ma ngeye Tata Nzambi, mana ma tatulomba. Ni kimvwama kia kinene kita tambula, Yerusalemi dia mpa yayiza kwa beto. Beto tutambudi nkanda utukidi kwa ngudi eto, yandi uzinganga kuna Yerusalemi. Papa. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mfumu Yerusalemi, sendula meso maku ku nzo yayi ya tata Mawawa. Kadi mambu ma Yerusalemi tumokena. Wiza watutwadisa. Bampangi babingi mpe balembolo kwiza. Bo be mu nzila mpe bidi kwa banata. Bo balembolo kwiza. Beto tweza mbo tubanatina nsangu zina zi utugana ngeye Tata Nzambi. Utudiatisa muna unzambi waku. Tuzolele wa mambu matuka mu nkanda aku. Kadi dina diambu dia dinene kwa beto bantu. Mambu ma Nzambi kutuwanga mo. Matugananga nzila mu soba ndiatulu zeto, mu sikidisa kiminu kieto. Mwanda velela bika wayandulanga mu beto tuka wau, atekwa yeno vo mbatukulu te nsulume ya lukutakanu lwalu, tuveni yo kwa beno, mu nkumbu a Se, Mwana, Mpeve ya Nlongo. Amen. Mu nkumbu a Se, Mwana, Mwanda Velela. Quelques passages, quelques versets za psaume tutangeni. Le psaume 66, du premier verset au quatrième. Psaume 66, du premier verset au quatrième. Tutangeni mu nkumbu a Se, Mwana, Mpeve ya Nlongo. Acclamez Dieu, gens du monde entier. Célébrez son nom glorieux. Honorez de par vos louanges. Dites à Dieu combien ce que tu fais est impressionnant. Face à ton immense puissance, tes ennemis abandonnent toute fierté. Que les gens du monde entier s'inclinent jusqu'à terre devant toi, qui te célèbrent par leurs chants. Oui, qui te célèbrent, Seigneur. Venez voir ce que Dieu a fait. Pour les humains, son exploit est impressionnant. Il a mis la mer à sec. On passe le fleuve à pied. Soyons en joie pour ce haut fait. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Tusambila. Muna zola kwa nge se ye Mwana, Mpeve ya Nlongo, Papa, bonso wina mu samu kia ntete. Tata, kutusisani ko. Tata, simba kimbangu kia ngani. Nge watutela vo twatunga Yerusalemi. Nge watutela vo konso diambu dia tuyidika twawizana. Papa, tala bala baku tukutakane mu mokana, mu ntungulu Yerusalemi. Ya tukulombe, Papa, vuvika ntima mieto. Bubu mambu mama tutengi. Nge Nzambi tufweti sikwa. Nitu zeto, miela mieto, mianda mieto, kuyekulule bio. Tata, utuyadila kweto, utusa utiliser bonso buna wazolele ngeye. Mpasi nkumbu ya sansina na zituswa muna nkumbu a nge se ye Mwana, Mpeve ya Nlongo. Amen. Amen. C'est-à-dire que ça commentaire pour gagner un peu de temps, parce que après on va après. Donc, Tata Banzuzi, prenez la parole. Pour faire le temps, prenez la parole. Bazaba de quoi il s'agit, et puis, ouais, et puis, commentaire. Nkanda Nzambi tutengi, takani diambu dimosi, tusambila, tufokole, après, tugana sa mbote. Non, parce que, maman, on a beaucoup, ça a été réunion, j'ai assisté à beaucoup de réunions. Des fois, batanga kwa psaume, sans commentaire. Batanga kwa psaume, allez, bakotele mu sujet ya lusambulu mpe kani. Si, bon, Nzambi. Non, bu bamanisa, bu ni bo kwa bekilisa. Ka mwatu mbe ni principe, mbe, bo kasa mwa. Ni mwatu yao bi batabikile règlement intérieur. Non, c'est moi, tata wa mbote, mama, sona le temps. C'est pour gagner un peu le temps, enfin, souci ni yo, quoi. Tusambila kwa tumanisi kweto, nkanda Nzambi watuwiri, kusambila maintenant. Tata bongele. Kama Nzambi. Ah? Ambe tu, c'est-à-dire tutengi nkanda Nzambi, tusambidi. Ah, c'est vrai. Maintenant, batusambidi, tuyokele mu étape ya. Ah, c'est vrai. Parce que j'ai vu ça kukamba, bon, ça, ngeti, réunion za kazi bako kweti, balutanga kwa psaume, Biblia ka, il faut la sana, ti mwa ntangu neno, balutanga diambu dia Nzambi, lusesi fioti. Hein, lubaki ntangu sasa fioti, parce que ba chrétiens twena mu kwesi, tuma. Mais mpe, le psaume mpo batanga yo mpe. Mama, buntide. Nkumbasi mwana mwanda kila, katukwena volume musa nani babingi. Nkanda wu, tutanga et puis, maman Phyllis wazina va nous expliquer le contexte ya gani nkanda wu. Déjà. Nkamba, le 13 juin, 13 juin 2007. Objet : demande d'aide pour la construction de la maison à Nkamba des Congolais de Brazzaville. À tous les Congolais de Brazzaville résidant en Europe, suite aux recommandations du chef spirituel qui ne cesse de nous exhorter pour que chaque pays puisse avoir ses propres logements à Nkamba, car dans les jours à venir, les gens ne seront plus logés au niveau de Nkamba. C'est ainsi que nous avons commencé un chantier d'un premier logement dont les murs vont bientôt atteindre le niveau des chaînages. Il mesure 16 mètres sur 8. Compte tenu des difficultés et profitant de la présence de la famille Mawawa, je vous adresse cette petite note de nous venir en aide afin qu'on puisse réaliser ce projet. Je vous remercie d'avance. Votre mère en Christ, Maman Présidente Générale de l'AFKI, Adolphine Kwapele, chef de chantier. Notez bien, s'adresser à la signature pour tout don. plus. Ngani Cortès ye wabakidi nkanda wu. Et puis, kabuka kutelele de vive voix parce que cassette, quelque part, il est dans la nature. Donc, le temps de se retrouver. Et puis, si il a un contexte, ça, Voici le mwana Mpeve ya Nlongo. Zebi ka twasama tuvwila kwa uku, ntangu ya twayenda. Mais ntangu ya twayenda, tusabukidi mu Congo Brazzaville, après nsamu wa tamana yidika nsamu ku Brazzaville. Tusabukidi, pardon, mu Congo Kinshasa. Mais bwa tayitula Kinshasa, ka kuna kuti tiyambula nlemvo eto. Mais bwa tayitula Kinshasa, bampangi zeto batuka mu Congo Brazzaville, batuka kuna Nkamba, babwana bakaka wo Kinshasa. Mvula bwa yita noka, bwa bata bonga nlele, muna nkonko mwatu bata kwe tula, muna véranda bata kwe dingi place ya basekila. Tiadi tiayoka. Donc, na centre d'accueil, mais ko Shinuda. Ni ko kati ko bena. Mboko bata kwe dingi place ya batula. Mvula mpe ni ya yita noka. Ntela ka vraiment beto twizidi kwizi tunga nzo za Congo Brazzaville, et plutôt za ku Kinshasa, surtout chorale C. Ka buna ka tulenda ta banza ko tuta bana kani na mwa place. E tulenda tunga kani nzo bantu bizi batudila ko batuka bo. Après, bata yula ku menga batele ti na nzo ya Congo Angola. Donc, ni songisa bata kwe songa. Ah, tiadi beto. Bawu bata kwiza ali, ni bawu bata yukakana kuna nzo awu. Wawu tumazi. Twele te kuna Nkamba. Ta kwe tula kuna Nkamba. Mais ntima toujours ni mu suka kwa. Bakwe tula ba beto bakwiza. Nzo ya bakwe batula kuna banda kuna yena. Ni bakwe tula mpe babansoni muna bakwe bundakana vraiment samu kwa tiadi banka. Après, uta kwe yudi wo, ba jetiki batungidi nzo ekulu. Bakaka batungidi nzo ekulu. Ah. Ka buna beto mpe kwa kumbuka tala, non, tala place batuvana tala. Kuna ndambusu ya maza mo matuka yibilanga. Mboko tala kuna Matadi ta kwenda. Ka Malako, bana nzo ya batata ba nzo mboko ko banda fioti. Batungidi nzo ya papa Solo. Papa Solo, et puis bapusa fioti. Place ya oyo ya bisi Brazzaville bagana. Et puis ka batunga ko wuma ngo, bavutu babonga. Bavutu kubagana mpe wuma mpe akaka mpe, ni bo kwa mpe tunga mpe pili bavutu kubabonga. Te bata zumba na bamama, bapele bana beto. Kuna, bantele ti twendi. Bakuneti twele na bale ba bata yenda ba Ange. Bele kunsongisa, avant mu tula kuna ndambusu na ko ba Bula Matadi ku mwatu. Non, non. Kuna Kumba, mais koko tuta kusekila tout le temps. Kendo. Kendo, lo moko beto ko banda. Ko banda ko. Place mpe vraiment ya bien bagena. Donc, bakunata kuna bamama, bakunsongisa tala. Kuma ko ta kumase. Ka buna beno ko kwa lwena vraiment, ka lulenda la yindula kwe. Tala, bani beto bamama, bawa bamama, ube ku Nkamba. Mfumu ni mama kwa pele. Donc, tatadi babakala benani, bala benani, wakata tabwa bo sadi ni Congo Brazzaville. Bala benani kansi façon ya bena. Ka taleno. Zini ngolo za beto bamama bwabu, biketi bo tayela mu sala mwa takumasa ngatu, bala ntia balanda manima. Ntela, ah, ka mama, vraiment sa mwa mbote, mu mabanza ma meno, mwa fi nzo fikilwa sidi. Ka comme mbatukulu kwa mpe yena, eka. Kambe, mio mia luta kuntela, mia mbo ni tulisa. Ka mu nwa ye bu ni kweta, a mu kungwila mpasi. Ando tikila bo. Nkanda tusala. Me ntela, aka mambu asala nkanda. Meno kwa ntuka awa, ku Brazzaville ntokwe zakala au moins, ngonda ngatu, tatu ya ni sasa kwa uko. Ti beto, tsonika kwa tutsonika me nge, nge kwa mpe nata wo. Me ntele zingila wo zingila wo ka nsamu aku. Donc, ni basala nkanda. Balanda na cassette. Muna eza na wo mpe ndizidi kwani mpe ku Brazzaville. Ndizidi te ku Paris. Mpe nzindudi, nzindudi, nzindudi. Ah, nsamu wau waviti bansoni wena. Mais Tata Nzambi songese, kana ndendi wagana nkanda wau. Donc, natama kwe mama, aso ti présidente kati katwanga ko. Kwe mama présidente kwa meni gana. Donc, kwe mama Bansimba Sita Marie. Donc, nagana wo. Ntelele mpe dans quelles circonstances ngana nkanda wau. Donc, tita yindulenge. Donc, mu kutakana tukutakana ya wa yandi, bakabakini mpe, mwini mpe, kabo, kakwena mpe kalendi wagana. Tiatela wo. Mvula, pena président de séance kwa introduction kwa. Mvula yi tatola mama Julice, mais yana yeno kina. Tuta kwe tula ku centre d'accueil, wo entre wo nzo ya Shenida. Wo. Donc, mvula ya tomo gwisa beto, un moment tupusidi kuna kibaka kine. Kuna mpe yizila, tusi pusa. Donc, mvula bu yawa beto, tuwidi bola, ni tu ato widi bola. Allez, mama wo, gana zinzo, bon, yani si, meka zinga si beno ka kuli tukidi. Donc, fallait lwata ko. Ka beto butu ke tizabile ti, ni nge gana. Donc, mama wo, mona wakidi tumona me, yani mpe, elle, kida wa kipako. Donc, nsamu wo wa grave wena. Nzo, kuna centre d'accueil mpe, place batugana kuna tatunga nzo eto mpe. Donc, ntabanzi si una nsamu ka, ngatele yandi, mais kida, ka mita dinga mpe commentaire ko. C'est beaucoup plus le talent. Donc, abo tuseno maintenant, mu yela mu sa répondre situation yo. C'est pas compliqué, hein, moi. Ndoyaku, donc, leki a Mawawa, ba guerre ya 90, 98, deuxième guerre 98. Donc, ku sangulu kidi ba, donc, bo guerre bayita bwa maintenant, les familles sont divisées, baka donc ku Simunzo, baka ku Mwatu, ku Brazzaville. Donc, yani, il a juste eu le temps que swama ku l'OMS, na kanda dia nsoni. Et donc, bantu ba l'OMS, ils étaient attendus ku Kinshasa. Donc, ni kakota mu délégation. Ba sabukila Mwatu mu pirogue ni ka te, batula mu Kinshasa. Il pratiquait déjà le catéchisme na mpangi ya tata Banzuzi. Donc, réflexe ya ntete ni ka ku centre d'accueil ya Kinshasa. Na bana batatu na nkento. Nkumbu za kazebi, c'est-à-dire que il a reconnu même Mwatu, Mama Tete. C'est Mama Tete, de temps en temps, Mwatu, sukilisa à Brazzaville, donc, bele tambila Mama Tete ku Monkoto, ah, Congolais mosi ka na kanda dia nani, donc guerre bayokele, donc, voici, donc, kuma kani vraiment, devant le centre d'accueil. Ce sont les policiers qui sont prêts à, Mwatu, commissariat policier, ni ka ni baba, je vais bonga, ni ka, donc il a fait un mois, Mwatu ya, au commissariat. Donc l'église kimbanguiste a été incapable, mu bakotisa, c'est-à-dire kotisa kwa même, kila même dinga katu ba, c'est kotisa kwa mpasi ba Mwatu ba, parce que bala ba, quand je dis bala ba fioti, Tom actuellement il a quel âge ? Il a 11 ans, donc en 98, donc il était à peu près 5, 6 ans. Voilà, voilà, 6 ans. Donc, vous imaginez, bala basabukidi bwatu ni ka bala batu, mais ça, c'est ni ka bala l'église kimbanguiste, dibundu dia Tata Simon Kimbangu. Centre d'accueil, ye tindika, beto bansoni tutunga yo. Centre d'accueil ya Angola. Que ce soit Kinshasa bibubu, moi je me souviens, tata Mawawa ni ka, oh, Kinshasa bibubu, ni ka, ah, lustre ze kuna tusabuna ni ka, bansoni ta, ah, ku Monkoto ni ka, batele basi ni ka. Non. Nsamu ba wamana tula stade yo. Faut pas taba dans la défensive. C'est-à-dire que nsamu ni ka grave. Il faut mia tula te kuna ku papa mbuta ni ka que non, titantu tio, dibundu dia Tata Simon Kimbangu dans la mesure où yandi, mpasi kamona, yandi beni même, nienzo ya ta mona bwabu, Tata Simon Kimbangu kamona yo kuna mu boloko, boloko kafwila. Donc, il faut, à un moment donné, même moi, tumu tala Jésus ni ka, à un moment donné, nsakala muna se ni ka, nkesi zimbakidi mpe. Donc, il faut batungulila. Batungulila, c'est pas normal que makanda me kuni ka, beti timvwama tia dibundu, ni ka mena, ba kwa bafuni tia dia bakaka ni ka, donc, bo ka batala kwa, mais par contre, bo batunga ni ka gana ke, non. Ça veut dire que beto ka tu, c'est comme si nsaka kwa zibangala. C'est comme si nsaka kwa zibangala. Beno bana kwenda ku Nkamba, par exemple, ku nzo ya Monkoto, ku nzo ya Mwatu, ku nzo ya Mitinuka, mati, ah, ngi kulina muni yula mu nsi. Ti meno karsa lu nkarsa. Ti karsa lu nkarsa, ni ka, ti nkarsa, ni ka, bon, kusira kimbanguiste kuna. Mais ka kwena kimbanguiste ko ti parce qu'il est du Congo démocratique, ka bata ni ka, non, quoi, non. Donc, disons, volet zole ziwo. Volet eti ni ka, samu ti ni bo mena ni ka Bakongo. Hein, koti bele tu, donc, mpasi kwa tukwe mona ko Nkamba koko. Ti place kani ya lekila, Obama, fête zinene. Et surtout, bo bata c'est bantu bafutunga lekila mu Nkamba, alors là, ça devient encore, mbote nga, mama kwa pele, mais vraiment, natele mama chapeau. En tout cas, félicitations. Parce que ntama dibundu ditukidi ku Brazzaville, twalembana mu tunga nzo ku Nkamba. Ka bo, bantu bakidi, bantu na muntu ta kutu, yani na mama Zala, bantu ta bonga cette affaire en main. Je dis non, non, faut quand même, twasa effort, beto ku Mputu. Nzo yina kwa babatikidi mpasi bata mona, ka beto mana lenda. Même kani fiti fiti kwa, tala lumbu tia wuti nsamu bwidi, tata wa bela dio. Hein? Oncle Andy fwidi. Donc, pauvre mpasi tudi kuna. Ka beto ko ku Sénat. Hein? Sénat ya ku France de là. Non, non, non. Mpangi tu mpasi nandi twa. Tubotise na tout ça, ata bakeno ka. Même 100 ou 150, mais bauka, batambe ko kuna, ça fait beaucoup, beaucoup. Alors, mu dibundu, beto mu, bamama ka pengisa na butasala. Beto ku Mputu, vraiment, faisons tout. Tu vois, c'est bonne volonté, quoi. Twaseno mpe apporter quelque chose kuna. Bana kwa tukwe lendele, mais twaseno ngolo, parce que wata kwa yikwa kwa bwidi, hein. Bisi ko, bakumpangi zeto Bakongo. Pourtant ku Congo, mbongo wudi koze. Ka bena mbongo ka beto ako. Comme ka beto ako twena mbongo, beto si tukwenda nsati kwa twaseno mbongo ta kaka, twatondele kuna. Nga musamu muna mwendele tata Mboka, kumpe wau, mais tata yandi tumina. C'est-à-dire que mbuta muntu kamonanga nkuya ko. Mbuta muntu kamonanga nkuya, tout ça, c'est rien. Tukono pusu beto. Twatungeno nzo. D'abord, tata moyen ubele neto. Nga beto wa ku Mputu, ku Mputu, kete seto. Sur le même terrain. Hein? Sur le même terrain ya ba Congolais. Tutele beto, tutuka ku Mputu beto, mpe tuzo twasala mwa hangar ya beto. Sur le même terrain. Ça fera. Hein? C'est une émulation na bizingata, na beto. Mais, ça serait une bonne chose, mais monsieur ne peut. Ka pour le moment, mu kia kigana, twabatwene gana coup de main, ya batu twatuleno ludi, twabatwene tunga, parce que mama kwa pele pe. Ya no chef de chantier vraiment ka yangalala. E beto pe ka yangalala, parce que ni kwe kari kuna. Kuna terrain kuna ni kwenda, ni kwe tala, kwe tala, tala ti vraiment que tu peux, ce serait une bonne chose. Donc, même si quoi, Mbwase mwana terrain yina me ya ntombolo zaba, bungu ti, bu batusa ya octroyer, bo bu ta yi sala beto ku nkendulu. Buna bu ta batika nzo za ku nkendulu. Ni buna batuwana terrain yawu yina. La commission des travaux ya Brazzaville, parce que je dis ya ku Congo, on avait pour objectif que bu tusala nzo za ku nkendulu, basa tracer nzo ya beto beni ya ba Congolais, ya keti ba deux niveaux. Bamama ku manima, batata ku matu, mais en deux niveaux. Donc, bo luyula papa Batola, le plan y est. Batota. Batota. Le plan y est. De façon batele, bawu, effort ya basidi batungile dia nzo za ku nkendulu. Beto tu ku Mputu, ka tusala tino. Donc vraiment la balle est vraiment lancée ku beto pour que bawu mpe bamona ti, ah, beto nzo mpe bantu kwa bene tu. Vraiment, tufweni mona nsoni, beto twe ku Mputu, mu bongela nki, bu tutala nzo zozo batungidi bawu. Mu nki nta tela bo, parce que quand même, près de 7 mois nsidi ku Nkendulu. Du début jusqu'à mwatu, camion ya nkaka beri lwa. Camion ya nkaka. Baneti, pour une première fois, banata camion ya dielo, tata Mansaka, ni beni. Camion ya dielo, ya nzo zina zakulu zegana. Camion yo mu Brazzaville yatuka. 2 millions de francs CFA balwila yo. Beto twe ku Mputu, rien du tout. Rien, rien, rien. Donc, tufweni mona nsoni. Donc, tala mwatu bafweti obligé. Ka nzebi ako. Doléances zo zakulu zo tutele tio, batele basidi. Bu tuyidika nsamu wa ku Nkamba mpe, faut tatala nsamu mpe wa mu Kinshasa. Parce que zo mpasi ka kwena muntu kwa kwiza mona ko. Sur les deux côtés, place zele bena eto, bantu ka bafweti mona mpasi. Ka pourtant. Papa mu nki, tala papa kata zonza ku bongela nki, parce que zebi beto volonté, nous tamana waya, ni atuyidika. Donc, il nous met sur le fait accompli que tatisa remuer. Parce que les commentaires, c'est bien, mais ça, concrètement. C'est-à-dire que en ce moment, excusez-moi, je peux, on va seulement intervenir. Donc, c'est vrai que otele tata Mboka Kiese, watu widi, mais c'est un problème récurrent mu dibundu. Donc, ça, c'est un problème où tuzebi, c'est à nous maintenant de prendre les dispositions zo zeneti pour rentrer concrètement dans la parade pour essayer d'éviter d'être exposé à ce genre de situation. Donc, quand nous, donc, tumwini ti beto, nous devons prendre des dispositions, mesures tufweni bonga, mu zaba ko beto diatileno, mettre en place une action à moyen et long terme, d'abord immédiate, pour, en tout cas, zaba que message katambiki te sala date du mois de juin. Bon, même si circonstances za kanda, toujours dit que tubakidi yo, mais donc, là, kela mvutu. À mon avis, il faut que l'action se situe en trois actes. Une action immédiate, symbolique, kazaba que nkanda watu bakidi. Et puis une action à moyen terme, tulendi sa disposition, tulendi bonga, koko tukwe diatidi, qu'est-ce qu'on peut faire pour essayer de leur venir en aide, enfin, de nous venir en aide, puisque c'est pas eux. Ça nous concerne, beto tukwenda kuna. Donc mettre en place quelque chose qui pourrait s'échelonner sur une échéance, comme cette échéance est là. Kansi tazaba qu'à partir de maintenant, ngonda ngonda kiti kwa kwa tukwese, c'est à nous de le fixer, de façon à ce qu'il y ait vraiment une part, mais de manière régulière, même si projet za kaka zeko, mais il y a eu vraiment, ça devient à mon avis une urgence, quoi, comme les deux, il faut une idée, quoi, parce que ça peut pas continuer. Ça peut pas continuer. Puis on peut même plus compter kuna latanga tuba, mais de toute façon, même s'ils le font, mais donc il faut que nous participions à ces travaux-là. Il faut que ça participe aux travaux, ça, oui. Nzololo kwa tuna vutu yikila fioti mu kwa tata. Mbe kwa mwini, tiana kutele kwa tata Mboka tout à l'heure. Parce que dibundu, beto bu tutanga ti beto kwa tuvwidi dio, kadi beto kaka ko. Quand même, mabanza mani matele. Il faut tasa contacter na ba non-kimbanguistes. Parce que wabwidi nsingu, ye famille ya meno, me ka kwandi kimbanguiste, babingi bayele swamuna ko. Na ye kubabwana mpe wata na tata Mawa, telo kubabwana. Bantu ba luzolo lwa mbote bata bana tata. Donc, il faut twabavuka babansoni. Bantu ba luzolo lwa mbote. Ti mbanza ye lusemika ya beto kaka. Donc, wuna luzolo kagani. Même ti lumbu ti kata wazaba ko. Mais plus tard, mbo kazaba ko. Tala yandi beni kasila wazaba kabakidi temps. Kabakidi Nzambi kakuvena ntangu. Mais kani bala bandi, kani famille yandi. Parce que nsamu wa beto bansoni. Donc, mais, yo kante zolo kaba. Faut tasa contacter même les non-kimbanguistes. Mais maintenant, de toute façon, ya za bonge. Nkumbu se Mwani Mwanda Velela. Je voudrais d'abord bondir sur Mimi Tele Mboka. Je pense que le témoignage ya Papa Mboka, c'est un témoignage très profond. Et moi, je souhaiterais d'ailleurs que Bo batuwidi yo, quand nous allons ramener ou quand nous allons divulguer mina tusidi wa kwa oku kwa bo balembolo kwiza, il faut twazonzela témoignage yayo pour que les gens se rendent compte jusqu'à quel point la situation est dramatique. Parce que muntu bu zakale kwaku, tu te rends pas compte ce que les gens vivent là-bas. Mais tala nge muntu, tu es né dans l'église, de génération en génération, vous participez ku nsinsani, et wesa vivre situation yo isidi vivre le frère de Papa Mboka, je pense que quelque part c'est révoltant. Mais c'est vrai qu'on ne va pas stagner sur ça, mais pour moi, ça constitue déjà une base yeti, ça devait nous interpeller et ça devait nous faire réagir, beto bansoni. Ça, c'est le premier point. Le deuxième point, ni yeti, bawu babatikidi kima, mais si on réfléchit bien, kima kiango kika, parce que mu dimension 16 sur 8, kia fioti kwa kina. Bon, alors, donc, dans l'immédiat, je me dis, qu'est-ce qui va se passer après ? Donc, je vois que après, mbo ivutu dinga encore, twavutu yidika quelque part, parce que nzo ike yina. Alors, c'est pourquoi je me dirais, mais pourquoi on ne peut pas avoir une vision, au lieu ya ba ya, hein, une vision un peu large ? C'est vrai que, façon kutele Mankanza, plan ko yena. Bon, d'un autre côté, kima bamama babatikidi kio, keka kitudi au niveau ya chaînage. Alors, donc, tumona ti, ah, bamama babatikidi kima kiau kio, donc nous devons donner notre contribution, mais il faut tataleno à long terme, parce que bu tata kwe buti, moi je me suis retrouvé avec ma femme, mes quatre enfants, ku mbanza. Encore, Dieu merci, batusegese ku nzo mitinu. Peut-être que tala ni bwabu nga mbo ke tudinga, ah, ka nge kuma lukwe lekila, hein? Mais tala nzo eto wo ibele. Donc, on serait bien accueillis. Donc, c'est pourquoi je me dis, dans l'immédiat, c'est vrai, peut-être qu'il faut, dans l'immédiat, tabatuana coup de main, mu nzo yo bata tunga. Mais est-ce que on ne pourrait pas exiger, voire on ne peut pas exiger que bana basala plan yina ya kaka ye bata tola ya ba Congolais, ya ba quelque chose vraiment de commun, hein, de commun, bawu kuna na beto, puisque tuzebi ti kuna bisadi kuna bie ba Chorale C, il y a des maçons, il y a des, hein, kima kita manka kuna ni mbongo kwa. Alors, ici, 10 euros kwa ya mpamba. 10 euros kwa ya wi, kanze bakatalaka batatu, mwa babele kwa, sac za ciment kwa zina lendi baka mona. C'est pas comme à Brazzaville, je sais pas. Non, moi, 10 euros. 10 euros. Ouais. Lumbu ti sac mosi kwa baka. Lumbu ki. D'accord. 10 euros. D'accord, encore, kuna Kinshasa. Mais kuna Brazzaville, 15 000, pas 10 000. Parce que, non, wait, wait, wait. Koncha kuma. Mu Kinshasa, hein, le sac de ciment, qui dit 14 dollars. C'est-à-dire 14 dollars, c'est à peu près 10 euros, à peu près 10 euros. Donc, un sac seulement, tabaka mu. D'accord. Ka yena diambu dia ngolo ko. Mais au moins, beto kwaku, nous avons à peu près la possibilité yeti, facilement, tulendi baka 20 euros. Hein? Tulendi baka 20 euros, ce qui est difficile ku bantu ba ku hata. Hein? Mais je pense que twamana sa sensibiliser bantu ba ku hata. Twamana sa ti vraiment qu'un projet qu'on veut bien mener, hein, ni tabanza, et tutudikidi, tusidi fenêtre, et tuvutulu dinga en même temps, mu yidika, tala benda ba benda, tala kabwe basa, et tout ça. Je pense que à ce niveau-là, on peut faire quelque chose de bien. Donc, moi, je ne voudrais pas que tabâ na vision yeti ya court terme, mais tabâ na vision ya long terme, parce que, beto bansoni, hein, bientôt, les gens vont commencer à descendre, le tako buti kwa uku. Donc, vraiment, je souhaiterais que ça soit comme ça, quoi. Voilà. Mama tekele lomba. Muntu tekele lomba. Mwasa mwa tazulu sirumbi. Mwa précision kwa ntazulu gana, mais na mona quelques jeunes. Batwa zonza, Bakuntele ti, tala beno bisi Mputu. Lwamana wa pulusa beno e bunenge, allez beto mpe ngolo mpe zizidi. Nga twamana sikila kwa bala bakuna gata, c'est difficile. Donc, nayika mwa nsamu. Permettez-moi. Lève-moi. Non, yika. C'est-à-dire, nsamu ani yika gana. Puisque, hein, na bampangi bata kwiza, bata toko Brazzaville, babele kwiza ko. Si mwa ntidi sa ko. Donc, vraiment, tumene mona façon tu wandi, na difficulté za bawu za ntama. Mais en attendant, Nzambi wasidi ke wangeni possibilité, beto mu bana mwa wuma. Donc, bampangi bata toko Brazzaville, bata kwiza, tata Mawawa, tout ça. Bon, on peut pas faire autrement, e ka butusa. Hein? Bon, mais, na moni ti, mama kwa pele vraiment, ntete ti courage nandi wakata sa wabo. Mais na benzi, ni ntuku, wani kwe dukusa kuna. Même ti kangula kwa nkaula, mbola nkaula. Ni bona benzi kwa. Wani kwizi kulutela bunu bwa. Puisque muntu toma mona. E mbazi kaka peut-être, bol kwe kadi ku Nkamba. Peut-être, hein? Kitata kwe zakala. Mais moment yo kwe zakala ko nzola ngena sa épauler mama kwa pele. Donc, mu beto kwa oku, twamana yidika kimpa. Mboka muna ko ni bonga zo. Mais nzololo lwa ngana responsabilité yo tata Mawawa. Nge weko pendant le temps yo weko oko. Sa épauler mama kwa pele. Tatala na ba jeunes ba tota to Brazzaville, ba tudu ko zonza, ba chorale C. Hein? Parce que même bata mona me nzenza kwa ngina ve, ku Mputu kwa ni ba, kuna ngizi. Mais tata, sala tusala. Parce que nge vwidi kisalu kiaku, tino wo wena. Façon mpe ya kati kwenda. Alors, beto kutu mana wiza na kwa diti, tata Mawawa nge weko, sers-nous de pion, enfin, de pion, hein? Tiana wa toma tala kisalu kio, ba mama kwa pele, mbongo zizi ko ba mama kwa pele. Maintenant, c'est na ba kwa ana, ba moneti, bavwidi kisalu kia bata zolo tunga ni bawu. En ce moment-là, je crois que tout le monde sait. E bampangi ba ku bata ba chorale C, bo batuli kwe zonzi, bo bata tola mama. C'est-à-dire, bo bamona ti, vraiment, il faut mettre la main à la pâte aussi. Mais pourquoi beto ni ko kutuka nsamu wawu? Donc, Nkumbu ase mwana Mpeve ya Ndongo. Dia ntete vraiment, beto ba Congolais, twatuka ku Brazzaville, faut twendeno longasane. Beto ka tumonanga bunene bwa diambu ko. Ou bien mbila mpe ka tuzabila ya sens ko, bu batambila ti, toko eno ekuneke. Ka tuzabila sens ya mbila ko. Parce que nsamu bu zakala nge beni bu wa. Na wo bavutu kutela, usobele. Donc, i kaka nsamu aku, mais twasene effort, beto ba Congolais. Mu mambu mo mene ti mbelu ya beto na bisi simu, papa Mfumu a Nlongo, Papa Mfumu a Nlongo dia Ngienda, miakiri mona. Ni bo, bu katugana place wo i Bambu, ku centre d'accueil. Yandi watutumisa beto na ba mama kwa Pele. Yandi ti mama kwa Pele, tungeno wo ni ba place ya beno yo ni yawu itungeno. Aka mora, vraiment, bu tutanga ti batata, des fois beno compliqué lwena. Bon, nsamu bu ta kwiza, non, négligence fioti fi baneno batata, il faut na lutela wo. Tala ti lupangu lwe mu Ngombe ku Nsuka bawukidi lo, mu diambu dia beno batata. Tala ti nzo ka isidi tungama ko mu Kinshasa, mu diambu dia beno batata. Tala ti mama Kapele bongele décision ti bu beto bamama twatunga mpe, ni mu ta kwandi ti beno batata mpe ni bo kwa lusa. Ku Brazzaville, bobu tata papa Yannick na papa Nkanza ti, faut twatungeno ku niveau, nzo ya bas mu niveau, c'est vrai, nsamu wa mbote. Fokola dia plateau de 15 ans bu lumona dio. Tata Nsongo na bambuta babakana. Tata Nsongo wele sa tracer fokola. Bizi tula kuna bo yulu, fokola dia dinene, dinene dia wudi, tout ça, wuri mana bula, ba wuri mana bula. Donc, ka bwabu fokola yayika dike. Bantu ku mbazi bazakala. Bon. E ka tatungeno nzo, tatungeno nzo. Ka itungamanga ko. Bamama babongele décision, bizi tunga nzo. Bamama bizi tunga nzo, bwabu, nzo bu iwiri mpe, tulele tete mpe, yayika ya batata. Beto, ntungulu wa wingi weneto mpe, luzolo mpe lwa lwingi lweneto, mais négligence ya yingi yeneto. Mais nsamu wa Nkamba, yo nzo ibatikile bamama, 16 sur combien? Sur huit. Sur huit. Masumu kwa mpe itesa. Ah oui. Masumu kwa itesa, bamama, bu batete, a beto, nzo eto tutungile, banata bifunda biau kuna, bambuta, na saki zau, bakwe tula kuna, ti bamama, e ka bambuta, ba protocole ntete batika kwenda, e ka bamama, bambuta batuludi. Bamama nsi. Parce que tuli bwana kwa ku plateau. Donc, nzo yo ka nsamu ako, twasayidi bamama mu tulika kwa, mais vraiment, nsamu wewo. Et puis, évolution mpe ita kwiza mu kwe tuka, même nkendolo kwa yo. Ibele se bala ba nzo, bala ba nzo, bala ba nzo, ka buna ko mpe baketi ya tungila. Mbongo zazingi zele mwamu, surtout nzo zo zateka tungisa Médard. Hein? Façon itungila besi Kinshasa mora butele, mais Nkamba wa mvwendi. Façon batungila bau, mwa wuma kwa gene wo beto ye batula au moins 10 sacs. Kansi façon beto batungila ka nzebi ama. Ega kwa 10 sacs. Ka mu mbongo zo zikotele kuna nkendolo kuna, nzo ka zina ko baketi tunga. Zita kwe yabuki mpe, budi bu bakwa mala butala kwa bu mpe, c'est pas ça. Donc, beto ba Congolais, il faut taseno ngolo, kana kwenda kuna kwa mama kwa Pele, ka tebu ti mama kwa Pele. Tata mwa be, bufekele. Bashika kwenda. Kana tika kwenda ga kati. Nima kisalu ke nandi bangeni ga, tekele ke sili banisa. Eh? Je voulais juste m'excuser parce que il faut que nabaki kwenda mwa voyage kayele, donc, nitu kena ya mbote ko. D'accord. Il faut qu'on vienne voir nous. J'ai participé, Ben m'a appelé là, il m'a chargé de vous transmettre ses excuses, puisque kisengo ka kiti kuyijila ni ana kata nwana na kio ana, donc kita na mako. Il a fait venir son fils Kampusa na tout, il est là, donc, finalement, il est un petit peu embêté, quoi. Donc, je te Stylo, stylo ye. Tata Ndala wele stylo bebe. Ya même voiture. Ma, la pigina ya. Ki la pigina ya. Kane. Donc, vraiment, beto twatunguleno nzo ya étage. Papa Jean Kuka, mbe wana tuka kutela. Idée ni yo ya banani, Papa Jean Kuka yandi kwe ti non. Ambe beto bu tumona mwa nzo fifi ya tunga bamama ku Plateau des 15 ans, bantu babingi basekelanga. Beto twasarileno kwa mankulu, twatungeno nzo ya étage. Ka yama beri kwe yama, oh, gasa beri kwe yama munenge. E ka mbazi imanisa. Twatulikeno nzo ya uyo, après ka bavutu andi katunga mwa nzo fiakaka, mpe nzo ya bankendolo. Donc, nzo yo bu yiwa bwabu ti tabongeno vraiment décision que tatungeno nzo ya niveau. Bu tumanisa étage yimosi. Tuvutulu, malembe, malembe kwa. Mpasi place kwa yo bati. Ka tunandi se kwa pour le moment, ba chambre, ba chambre, ba chambre. Non, c'est chambre za zinene, zikwe tuli. Bakaba, e ku batata, e ku bamama. Maintenant, nzo zo zilanda ku zulu. Zo zikwiza landa ku zulu, tala chambre tukwe tuli. Matadi mangani, bu kubeti déjà kweka nzo, mbo kubana buzitu. Puisque matadi ma bateka natisa kuna bamama, bamana malaba. Bamana malaba. Mais, bu kubeti, bantu ke bata sekela kuna, mbo kubana buzitu. Vraiment, nsamu wa vila wo, twabikeno. Twatungeno mwatu. Bima ka bina mpasi kwe, matadi sur place, tout ça, mpasi camion kwa. Je voulais faire des propositions pratiques. D'abord, faut twazaba, beto bansoni bantu twe zabi, ba Congolais twe zabi, bisi, dibundu, bisi twe zabi. Donc, déjà, On a besoin de zaba bantu bana ba mansoni. Parce que mwesi mama Julista wantelanga ti, mama diaka kabela au courant ko, wele kwandi kuswala kataka muna manisa l'heure ya mbote mbo kakwiza. Donc, on n'a pas pu joindre tout le monde. Bon. Deuxièmement, twendikene mwa comité. Ba bantu kani batatu baya. De telle sorte que, parce que samu ega bilutele nge ti, immédiat, bantu idingana ke immédiat kina mwidi kakio. Long terme mpe, surtout long terme, bantu mpe idinga. Donc, faut rappeler quoi, mwa structure ibawo, iyene ti bon, bantu bo, beto tuzebi ti kisalu kio, ba bena kio. Suivi, mu kwe zabi kiti kwani kotele, babongele, zele mpe zele. Ni wa kwa tuwa. Dans ce cas, batusidi convoquer réunion, tusidi pour compte rendu. Kuna sidi, ah, twabakidi temps, zayele déjà, zo zasidi, il faut un comité comme ça. Bon, comité ya baneto, Papa Ndala, na mama, na Papa Michel ku Saint-Ouen, na mama Umunu ku Laumière. Yina comité yakisa kwa mpe essoufflé parce que d'abord mpe, tel que c'était fait, bon. Bon, twasini ya renforcer. Twasini ya renforcer, ngadi, bon, twazabi, ah, kani, mwana wute Tata Mawawa. Tata Mawawa peut être, mwana wakatele yandi mpe ni wakwenda kwata, il est notre représentant, tuzebi ti kisalu kuna, tala vwansikisa, tala fwa kifwa, ni yandi tuyula. Bon. Mais, minkwikizi mio mia ba Congolais misambila ku Saint-Ouen. Faut twazabila na bantu au moins bole, bena ti bantu na ba bole, tala samu, ba bonga utulidi. Et ku Laumière mpe, c'est la même chose. Bon, maintenant, bo be mu zi province, bo Papa Ndala yandi beni, baka zebi quelques bantu kazebi, baka tambila mu sa souci. Bon, bo baka bega mbuta zazingi za Bakongo. Nkamba wa beto banso. Kinsasa bubu mpe kia beto banso. Parce que wakaka tuzonzele awu ko, wa Papa Rudel. Mais wo mpe samu wena ti faut twalandela. Donc, bina bia bansoni mpe, mbuta zazingi zega zizebi ti boko dia beto, Kinsasa bubu mpe kia beto. Donc, tia twadingeno, d'après meno manière pratique, twataleno bon. Na tudinga, ututadila liste za mbuta zina zazansoni, ze ku Boko, et zatuka ku Boko, déjà. Et puis, ku Saint-Ouen, ku Laumière. Bon, maintenant, mu province, wo mpe ku province, mpe, allez, twayidikeni mwa comité ya bantu kani baya batanu, bantu bana, kisalu kiawu, ni mu tu sa aider mu yidika nsamu. Parce que tamana watadila kwa busiri, meno bu, vraiment, c'est pas possible. Mais, wamana bakwa muntu mosi bantu bole ka, kwena mana. Donc, proposition tala na moi. Pardon. Peut-être, moi, comme ça, c'est vous, hein. C'est vous, mais musamu wa kunkamba ka tutadila ndo wa bisi Boko. Kani. Bisi Boko. Non, non. Ntangu wa ba Congolais. Wa ba Congolais, oui. Oui, oui, c'est différent. Oui, oui. C'est différent. Parce que même musidi, même bakaka banzebi, musi Londona, ntela, nkamba tatu. Parce que babingi bayokele kwa ku Kinshasa. Lusalusu bata kwenda, mpe ko bata kwenda. Kani, wau wa ba Congolais, wa ba Congolais, wa ba Congolais. Nkumba si mwana mwana ya, et puis, mwana expérience fifi kaneto, mu kuyidika nsamu, tumana ba quatre ou cinq personnes, je trouve que c'est trop. Pourquoi c'est trop ? Simplement parce que ntangu zakaka zikwa kuma mona ti o kingandi tuweyi twavukana, mais façon kana tuvukana na kavutula kwiza ko, asidi batele, donc c'est plus compliqué. Si on met deux personnes, je pense que c'est largement suffisant et ça sera plus dynamique. Pourquoi je dis deux personnes ? Mu répartition kwa yo isidi. Lumbu tia uti, bamana bonga ti, tata Kingandi, tata Ana, tata Be babole, ni bawu bakipa nsamu wawu we. Mais bawu bazebi ti interlocuteur zina wo ku Laumière, Kingandi. Ah, ku Saint-Ouen, interlocuteur Kingandi. Ah, dans les provinces, interlocuteur Kingandi, Kingandi, Kingandi. Hein ? Donc, tala nsamu, Ça passe entre A et B. Donc maintenant, i ba bati sa répartir. Ti, ah, mbe tambila kuna, ngatu bagana mwatu, nge tambila kuna, ngatu mana sa ti, oh, batanu ba mwatu, mu mona ka ambo, ah, kambi mwatu basidi, ambo ka, ah, meno nsidi kebu. La preuve est que même bana ba commission ka beto kuyidiki, ntangu zakaka, comme nous sommes quatre, on ne peut pas fonctionner parce que il y a deux ou une personne qui manque, donc c'est un peu plus compliqué. Moi, je préfère que deux personnes batuzebi, ah, ni bawu kwa tugana mwatu ya obio ye. Ba beni, ni bawu, ah, bateza sana mbila bazebi ti, ah, beto interlocuteur ya beto ku CREI, mama Kingandi ou tata Kingandi. Maintenant, kuna tata Kingandi we kuna, ni yandi sa sensibiliser bantu bandi ba kuna. Ah, kuna Lumière kuna. Donc tata Kingandi we kuna, ni yandi sa sensibiliser bantu bandi. Je préfère que ça soit comme ça, que twayidika kima, cinq personnes. Moi, c'est mon point de vue. Ça sera plus dynamique, vraiment, je trouve. Papa Mbami, nge watu kulu zaba ti ku Mputu kwaku mpasi zeku mu gana kisalu kwe bantu bole. Bu tata Papa Michel ku Saint-Ouen. Papa Michel wele ku gata. Lendi vwanda ngonda zole tatu. Bon. Ku Lumière, Papa Banzuzi mpe, yandi mpe voyage yena yandi en vue. Même na bala ba commission kwa bibi tele yiriki, muntu mosi, ku gata peut-être, mais ku Mputu ku, mbo mona kwandi ti me mpimpa nsariri. Mbo mona kwandi ti me ku province ndele sala. Donc, bantu bole, vraiment, peut-être, bantu tulendi sa batatu zoni mbuta zeto. Hein? Mbuta zeto, tutele ti mbuta zeto za mwa kimvuka kia Kongo. Mais, mu paroisse mu, kwe tuli mosi mosi, tutele ti kwa Papa Michel, bu kena ko. Ku Saint-Ouen maintenant, nsangu zi nata zo. C'est dans ce sens-là, ntangu me nta sa proposer, Papa Dieudonné wewo, baba na Papa Michel babole. Yandi si. Hein? Non, e kambe, mam. Ouais. Bakala dia. Mam. C'est-à-dire, moi, je ne voyais pas d'inconvénient ici, hein. C'est-à-dire, bawu kuna organisation awu, hein. Tala babole, tala batatu, mina bawu kwa mitadi. Hein? Mais, beto, bantu bata sa coordonner, hein, au niveau du noyau dur, bantu bata sa coordonner, babole bena. Mais bawu bana babole bazebi ti tala ka mbakidi Papa Michel ko, mbakidi Papa Dieudonné. Mwana ta mona. A ku Lumière tala ka mbakidi Papa Corneille ko, a mbakidi Mama Sita. A tala ka mbakidi, non, c'est des exemples que je donne, hein. Donc, ça évite de, hein, passer trop d'intermédiaires, trop de, hein, nsangu bu tubakidi za kwa uku, on va se retrouver dans les paroisses. Bon, voilà. Même après, batele ti sala mbila, ambu kani bwe, a kuna kutubele, tala basidi, tala batele, tala batele. Moi, je raisonne comme ça, quoi. Je trouvais que... Mu kwe sa avancer. Batata babole bega, ils ont le temps, donc tudingila interlocuteur zo. Bisi Lumière mpe, badinga interlocuteur. Maintenant, sur les deux personnes tatu là, mosi tuyika là, une trésorière. Trésorière tuyika. Parce que faut être trésorière. Bon. Maintenant, enfin, sur ces deux personnes-là, ce serait bien, yandi mpe kaba mu kati. Ah, mais nzebi. Non, lemvo tata, tata, non, pas. Parce que, vraiment, soyons pragmatiques. Tala mama bo bangana nkanda. Wakata tala nkanda wu. Mama ka petit, nge mama wawa nge nge ni wu. Nata wa ku Mputu. Ka ku Mputu, ka batela kwenda gana kwa ma Kingandi, ka bantela bo. E yandi bageni nkanda bakata tala. Parce que, papa, lukolo tukotele kwa papa, hein. Papa mfumu wa mbanza, yandi vo mambu mosi kadi, kadi menina. Donc, mama kamwini, non? Nsamu wau pourquoi wabaka valeur na wendi, wamonika mpe, bantu mpe bazakala wo. Mama Sita ni ko wagana. Et puis, bakansa wa proposer même tata, oui, ma. Non, wa mama. Oui, c'est juste, kani mama. Mbe mwatu ya beto. Mbe parce que yiza kwa na, mu izu na yiza. Kani. Kwa kuna yiza. Akwe, akwe, akwe. Ku Courneuve na yiza. Non. Kani, ku Courneuve na yiza. Kani. Tia bangana wo. Kani, kani, mama Sita. Kedika. Mama, kedika, misambe, sambe tika. Mbe kana ntete. Ngeli zenga ntwani meno. Parce que mama watu ko kuntela. En fait, kento ame wena. Tela kata kuntela tia, non. Kanda wa bangeni. Kana bila, non. Ntugula mu, vraiment, mu plateau le tout là. Donc, c'est pour te dire que mama watoma ta. Sinon, kanda, pourquoi ba, moi, mama Sita kwa ni boka. Et puis, bana, baka ntela bo mentele, mama, vraiment, tu as raison. Et puis, comme mama Sita mpe kuna ku tata Banzuzi kena, parce que batoma tala colonie congolaise, Coulommiers kwa yena. Donc, non, mbuta zo za zole zo. Non. C'est pas la même chose na zi responsabilités avec le kutugani zi. Non. Mie miaka kwa. Mbe, kambe tata bawaka tusandi dialogue. Ambe Mputu bantu bazakale yo bayiza avant mama Sita. Oui, mais non, le problème, non. Ni beno lufweti tala nsamu wa. C'est vrai. Kadi comme, bon, kaluntu kabata kute, mais ba mana tebu ti mama Sita be bagana avec les responsabilités zo. Bonita, non. Pourquoi ? Moi, j'aurais souhaité qu'on mette les jeunes en avant. Pourquoi les jeunes ? Parce qu'ils ont la facilité de se déplacer. Hein ? La facilité de se déplacer. Ils sont très mobiles. En plus, ils sont plus dynamiques que bambuta. Hein ? Donc, c'est pourquoi je dis, moi, j'aurais souhaité badinga ba jeunes. Et maintenant, ba jeunes bu bena na respect awu, bazebi ti, ah, ika nsangu zi bu tuvulumana za kanga bwabu, hein, bu tudinga kankia, hein, tudinga ta bana bambuta, tabagana compte rendu. Mwana mona. Hein ? Mais moi, je veux que ça soit comme ça, batula, batekisa ba jeunes, tala deux jeunes plus une trésorière, tekisa kwa oko kuma tout, pour dynamiser le truc. Parce que la preuve est que le dossier avant, ah, mais papa, moi, tu vas te comprendre le dossier un peu là, Papa Ndala. Papa Ndala. Hein ? Bon, on a vu comment le dossier un peu a patiné un petit peu, je pense, hein. Hein ? C'est pas pour dire que, ah, tala, non, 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 simplement un constat. Hein ? Mais je pense que si vous mettez un jeune, ça sera plus dynamique. Moi, c'est mon point de vue. Papa. Nkumbu si mwana pepe. Moi, pour une grande commission, parce que beno kwa lutela mona titi, c'est moi fioti. Une grande commission comme ça, va se responsabiliser pour un jeune, ka nta wa sambu mia ko. Tala zolo ta sa tima ta sibote bantu bagana wo poids nsamu, fweni kati ka muntu, utekila ku matu. Mu meno ni bo ntata. Fweni kati ka muntu utekila ku matu, mu sa représenter tima tio. Parce que nzebi ya kutala introduction, ngeni meta ya lutumolo wa. Mais bu ntele, beto ku Mputu, vrai échec yena, mu mona nsamu yo miyidikiri, bantu ba ku Brazzaville pa mbulu bana moyen na beto. Beto facilement, facilement on a quelque chose. Juste nsamu kwa wetele, j'aurais souhaité que tata Nzuri kani watu wanina. Parce que wetele ku lumière ngendolo. Si, au moins 10 millions de francs CFA, tutambika. Si, si, tanga tutanga. E kambe mbongo zina papa Mboka. Ambe kambe kondo kwa ngwisani, eh? Mbongo zina ka za monika. Eh ben oui. Non. Bulu kwe tula ko, ka lumwana wuma kwe tula. Pardon. Non, kele tibo, kele tibo. Kele tibo na lusa éclairé. Mbongo za ngo, papa Mayunga wayiza à Brazzaville. Oui, tout à fait. Wakayiza à Brazzaville, bantele ti mbongo za bisi Mputu zena andi. Mais comme tima tiri sa représenter Brazzaville, c'est la commission des travaux. La commission des travaux, mbongo sina kaba mona zo ku baba. Yandi, il a préféré kwe gana mbongo zo directement ku Nkamba. Mbongo sina bo za kota ku Nkamba. Mu ti balusonga bisi Mputu nzo ya beno ntia kuma yena. Ka yena koko. Mu bungu dia nsi, parce que mbongo zi. Bo bakaka bakutela teti, bo bata Angola, Kinshasa, nzo za kabana zele mpe. Ezi za tunga bawu, ezi za tunga bawu. Ya bisi Mputu ko yena. Oui, mais moi, la question m'a été posée quand je suis arrivé à Nkamba avec ma famille. Bakumposa question ya oyo. Mais il faut twatala kantia contexte twaba. Ce n'était pas de l'argent. Mayunga n'a pas amené l'argent de la communauté congolaise. Non, non, non. Mayunga mbongo zi kanata mbongo za dibundu. Il y avait Laumière, il y avait Viroflay, il y avait Creil, il y avait, donc, bo batwele rattaché, hein? Donc, Mayunga, mbongo ni zina kanata. Si bien que, de quel droit la communauté, bantu ba ku travaux ba ku Brazzaville, bata ti batsonekesa nkumbu muna? Mbongo ka zina za communauté congolaise ko. D'où Mayunga est allé verser cet argent ku mwatu, ku Nkamba. On lui a donné un reçu, mbongo zina za tula. Mais moi, je me rappelle, tata Batota m'a posé la question. Aka beno nzo ya beno bisi Mputu ko yena? Hein? Oui, il m'a posé la question. Mais le problème, c'était quoi? C'est que papa bu kazonzila nkendolo, beto kwaku, nous avons tous travaillé, beto bansoni, nous avons travaillé, et mbongo zina, ka bata ko ti oh, la France, hein, batsonekene nkumbu ya mwatu. Non, non, non. Donc, mbongo zina zele kota kuna, hein, et donc, nous, on n'a rien vu. Akambe la France, nombre ya nzo bangana. Nombre ya nzo tala, abe, beto kuta baka uwa. Tuvukane bambuta. Tutele ti, ah, la France, il faut kabâ na muntu sa surveiller kisalu. Wuta tata Mawawa. E ka beno mbongo bu lukwe gana kwaku. Maintenant, nzo za la France na tungisa zo. Donc, il faut tadingeno muntu. Soit, ni zibeti za la France, il faut soit lwamonekena Papa Book. Papa Book, mbongo bu kadia zo, possibilité zena nandi mu futa. Ngo tata Papa Mayunga, wu monekena Papa Luzolo. Tala Papa Luzolo mpe bu kadia, bu kabaka, bu kabatuza vutula. Ou bien Papa Lulendo lwa Nzambi. Bantu batatu twa samwatu. Bantu ba batatu, bu lumonekena tete kakipa nzo za bisi Mputu. Mais lwamana kwe gana kwaku bisi simu, nzo ka zitungama ko. Bon. Effectivement. Bana mbele, ntomene tala terrain. Akambe mo kimvuka mo ni mo weta. Akambe même pas quoi chargé de mission. Chargé de mission. Yeka yakaka. Eka, wanta wa. Kwa yeka. Kwa yakaka. Ya chargé de mission kuna yakaka. Maintenant, ya uyi ya kwaku ya ta sa mwa. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Ya ta se ti twa tula. Tana batata. Vraiment, c'est important. Kani meno ko. Non, non, d'accord, d'accord. Mais quand même, mu zonza, mu sa sensibiliser bana, même ni gana quoi. Mu sa pas, parce que Ambe sensibilisation ni yo tugana kwe ba jeunes. Sensibilisation ni yo tugana kwe ba jeunes. Ku centre, tutele ti, lulendi batula même ba, Oui, même ba batatu. Bakipa, ba. Parce que mwatu, bakipa, ba Congolais bana be kuna centre kuna. Bazabe ti bwabu il faut tavumbukeno. Parce que ça